inocente, tiene la mira, le tomo la mano, se siente algo extraño, me abraza, y empieza a temblar de miedo, diciéndome que nunca había sentido sensación así, en su vida, así, en su vida. Que si esto es el amor, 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 que si esto es el amor. ¡Tacos, tacos! Aquí no es, me equivoqué. Oigan, ¿por qué corren, amigos puerquitos? El bosque se está incendiando y no sabemos por qué. ¿Vas tú a apagar el fuego del bosque, Caperucita Verde? No.